tuk thar chibai vek ule tukina kan ngai thlak ho le tur chu Rangkachak ti ani don ani. Rangkachak hi moi tak le mi zong mitla taka arun chwa thei chan hi kan sia im le a chan na chu Rangkachak hian ti thiang hlimna apal tlang phot chin wang ani. Engtin nge kan ti chuan meya dikri sang tak taka te da in na oma chut le du da na herkwal atok chin voi tam tak chu ti hian ka don china kei engma ni lo hian pathian hnung zui turin du thlanna ka siama limchang ni te omma se ngati nge beidun na te nat na te le har sat na ten min chim buai le mai chin ti in ka du da na thil akal lo chang te thin lung hliam awanga rum tlok chang te la bang heklo nima sela ka siat chian tak chu kan pathian hi pathian cha le rin tak ani ti hi Jeremiah bungsom ni pakwa changsom pakhata chuan heti hian a in ziaka nang ni lama karil ruput zia chu ka in she si a in hun nung to pa chuan be seina petur cheu in thil chalo ni lovin chatna ka ngai to asin ti hi thil tumte kan nei china ama ero chu kan chatna du tu le huna buai velo alpha le omega hian kan mamo hi avan she chiang tak em Rangkachak man thei le hlut na neya a thei chan ang chia hian ke ni ngei po hian kan khak na te kan bol hlo na te kan ti sana ni tina kan thi san ngai te awang hian shwal kan ngaya ana chang le kan chau chang chin ma se min vuan tlat tu mit no te anga min hum reng tu hi kan lama chang ti hi kan thei nilang ti ka hlau hle ani mi ngai dana buai lawin kan pa pathian ne na kan inkar hi lo du zual zel sela a man theya thei turin nun tlo nget le ama mu amoi tak athin lung ang pumi kan ni ve theinan akebula hi iban san ngai lawang u Rangkachak yang amoi thu in ate khin zo lo pathian fa kan ni na eng anga kongral tria po i hum tlat zelang u lalpan athu malsom ro se amen.